Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Grasalco e meki ala muiti fu puru moro ston na ini wi doti fu man du san mus du nanga a tori disi. Satra di psa de, dan a di fu tu presi pe Grasalco o wroko fu meki moro moni gi densrefi nanga gi a kondre opo. A presi disi ini Para a de èn a e tyari a nen Worsteling Jacobs. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben gwe go koti lenti taki a breiti nanga a bigi poti futu kon na fesi fu Grasalco. Masra Henry Ori nanga Masra Marciano Dasai na den tu nyun ministri di kon na ini a kabinet. Masra Ori sa go du skoro afersi nanga Masra Dasai sa go du ruimtelijke ordening nanga milieu tori. 2 mei di psa de, dan den tu man du kon na fesi meki sweri ini anu fu presidenti Chandrika Persat Santokhi a tapu en kabinet taki den o wroko gi kondre. Nanga dati dan den tron ministri. Grand Cross of the Order of Rio Branco na wan lenti, wan medari di sma e kisi di du bun wroko na ini Brasyon. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi nanga direktoro Miriam McIntosh kisi a lenti medari disi. 2 fu mei di psa de, kmopo na ini anu fu a ambasadoro fu Brasyon, dan den kisi a medari disi. A Brasyon ambasadoro taki nanga a medari disi Brasyon wani meki grontapu sabi taki den du bun wroko te wi e taki abra a stinga di Brasyon nanga Sranan e stinga fu meki a kon moro tranga. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.